Biasa dia anak nih. Tuh liatin tuh. Tuh. Coba nengok mukanya, gue mau lihat. Tuh, coba itu. Tuh. Woi, oh, ngapain aja lu? Datang. Kayak orang ngapain aja. Jelas. Lu ngomong apaan lu? Ngomong kagak ada suaranya gitu. Oh, kok tahu gak ada suaranya? Mami udah budak ya? Ngomongin orang banget aduh. Nah, oh. Satu, dua, tiga. Lah, oh, gemar. Yang tolong, aku yang tolong, tolong, tolong ini. Para bener ya jadi orang. Bentar, bentar, bentar. Ya gue jelas ya. Oh, gemar. Salah juga. Ini ada yang bilangin. Oh, halo. Nah, ini barusan gua udah ngomong. Sama aja. Oke, tadi pakai handset ya? Ya sama budak. Ya, oh, gue mau denger oh, cuma kurang jelas. Tapi kalau cewek ngomong baru jelas. Barusan nggak jelas. Ya, oh, gemar. Ya, kopi ganteng banget. Ya, dia ngomong sendiri. Habis ini, gua habis ini langsung ke beras sama Susi ya. Itu no. Kan gua masuk di mereka. Bukannya gue, bukannya gua meja. Enggak, bagi Susi yang main. Oh iya. Ah, gua mah denger, oh. Ngomong apa juga? Oh, belum nggak tahu aja. Cewek baru kenal. Gue lupa pakai Nggak boleh nemu tempat lega sih, udah ketek. Bisa semua, atau ada lawan mainnya aja yang buat mentutukin. Hah? Yuk. Kalian yang mau narik di sini. Buset, ada penampak.